Owend Marc, mir komme lo grad aus dem Gottesdéngscht fir d'Groussregioun a fir Kevelaer an enger ganz besonnescher Zäit, eng Kathedral ouni Leit. Wat bedeit eis Tréischterin an der Groussregioun an och zu Kevelaer a wéi hues du haut den Owend dës Mass erlieft? Jo, ech mengen, eis Muttergottes ass e bëssen d'Häerzstéck vun der ganzer Groussregioun, wann ee bedenkt, iwwer d'Joerhonnerten si sou vill 1.000 Mënschen aus Lothréngen, aus der Belsch, aus der Eifel bei hir Muttergottes gepilgert. Ass schonn e ganz besonnesche Moment, wann dann den Owend d'Kathedral eidel ass an eigentlech sou d'Groussregioun, hat ech d'Chance, well ech an deem Gottesdéngscht derbei war, iergendwou e Stéck Groussregioun mat am Häerz ze droen an och stellvertriedend fir Kevela. Kevela, wou jo des Muttergottes souzesoen jo veréiert gëtt, scho ganz fréi am 17. Joerhonnert, a wou och vill dausende Pilger all Joers higinn un den Nidderrhäin. An et ass natierlech traureg fir déi Leit, déi am Fong all Joers ëmmer op Lëtzebuerg kommen, datt se dëst Joer net derbei waren, mee se konnten awer iwwer Internet verbonne sinn. An ech weess vu ganz vill Kevelarer Leit, datt den Owend déi Mass och um Internet gekuckt hunn an am Häerz mat gefeiert waren. An iergendwéi huet een awer gespuert, och wann d'Kathedral eidel war, do war esou vill Wäermt, déi ausgaang ass an d'Mutter Gottes huet esou eng Ausstrahlung, dat geet och iwwer zoue Grenzen eraus an och an den Internet.